Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Nou rèk, nou rèk, nou la. Nou a tout domoun. Hein. Mé bonsoir Jean-Claude. Ébin, ou lé la donk. Koman i lé ? Lé la, ou mèm, kosa ou fé ? Jean-Claude, la fine arivé, ou lé la donk. Bien entendu, mi ariv toujour avan ou, sa sé une certitude, hein. Ah bon ? Ah, mé kisa i tien la kaméra aswar la ? Ah non, mé parske moin la prèt aou, bien entendu, hein. Non, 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 parske aou, kan ou ariv a tèl èr, é rogard la koman ou bouz la kaméra, mon tèt i bouz. Konmsi kan in boug i mèt dolo dan la tèt. Ou déza vi in moun néna dolo dan la tèt, ou ? Na dolo dan la tèt ? Oui, na dolo dan la tèt. Mé sé la promièr foi ke j'antann sa, ouais, ouais. Mé kèl boug néna dolo dan la tèt ? In poison ? Non, in koko. Oui, parske i apèl sa koko dolo. É dan mon koko, la poin solman dolo, hein. Néna osi bonpé de mizik, néna osi de la kiltir é néna osi, bien entendu, de la kuizine, parske se soir, nou lé isi mèm, Bassin Labou, pour une émission de cuisine, hein, avec des artistes, oui, des artistes, des jeunes artistes, que je dirais, parce que l'association s'appelle l'association Ti Kayou, et bien entendu, le groupe s'appelle le groupe Ti Kayou, é banna i fé du reggae, i fé du séga, i fé in ti pé de tout type de musique, mais pas que la musique, puisque ce soir, banna i kuizine osi pou nou. Alor, sa kuizine de lagno, Julie ? Tout à fait. Ouais, ouais, sa kuizine dé kuis de dinn osi. Dé kuis de dinn. Alor, lagno, sé griyé ? Lagno, sé griyé. Lé kuis de dinn, sé an sivé, mé avèk du vin blan. Avèk du vin blan. Paraît-il, nou koné pa ankor, hein. Épi apré, zot sa fé anou in ti pla vréman ke tout kréol i manz an semèn, hein. Parske sa, sé in afèr ke nou èm bien. Alor, mi parl avèk zot, mon boush i fé dolo déza. Sé in rougay sardine, oubien in sos sardine gro piman. Voilà, voilà. Tout sa, se soir, bin, nou va dékouvèr in ti pé kisa i lé, sèt asosiasion Ti Kayou la, ousa zot i vien, kosa zot i fé, kosa zot i èm, é tout sa, tout sa a travèr sèt émision de kuizine, sèt émision k'on apèl Plaisir Créole sur Kanal Austral, bien entendu. Nou sava ? Alon ? Alé, alon. Nou sava ? Alon, alon. Alon, alon. Koman ou di sa an indien, an tamoul ? Tchalé, tchalo. Tchalé, tchalo. Tchalé, tchalé. Tchalé, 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 tchalo. Alé, nou sava. Lé pa fasil pou mèt anlèr. I fo la pasians, la pèrsévérans. Dan la mizik konm dan la vi, fo avansé. Fo avansé. Dan la mizik konm dan la vi, fo pa rekilé. Shakinn son fason voir la vi. Voir la vi. Shakinn son fason ésprim ali. Ésprim, ésprim, ésprim. É mèm si lé dir. Ben, coucou, ben, écoute, ça va bien, ça va super, hein. T'as froid ? Ben, il fait un petit peu frais, là, ce soir. T'as froid à la tête ? Non, ça va. Ah bon, on rappelle l'histoire de l'eau coco, là. Oui. É si ou mèt le trik su la tèt, koman i fé ? Mais non, moi, dans mon tête, la pâte coco, je balance pas non plus ma tête, donc ça va. Tout va bien pour l'instant. Non, nou signal banna, ce soir, il y a pas de poulet au coco, il y a pas de lait au coco à boire. Et rien de tout cela, malheureusement, hein. Non, non. Malheureusement. Peut-être une prochaine fois. Voilà, hein. Alors. Donc, ben, ce soir, en tout cas, on aura plusieurs mets à déguster, d'après ce que m'a compris. On aura de la dinde, on aura de l'agneau, et on aura aussi de la sardine. D'accord, nou di pa lekèl, hein. Nou di pa lekèl. Nou di pa lekèl. Nou va voir tout à l'heure, hein. Nou va avoir, voilà, le privilège de découvrir tout à l'heure. Sinon, François, on aura quelque chose à dire dessus la sardine. Non, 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 la sardine, c'est une bonne chose. Voilà. Merci. Sé pa li la boush le por de Marseille, hein ? Non, isi, la, Marseille, mi koné pa, lé loin. Lé loin. Mé isi, sété in balèn, banna la antéré, non ? Ah bon, d'accord, alors, ok, alors. Mé bon, ben, ékout, nou sava in ti kou, Julie, kosa i ariv, Julie ? Hein ? Oui, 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 des problèmes techniques, des fois des petits soucis techniques qu'il faut, voilà. É néna in problèm teknik, néna in problèm de tenue vestimentaire. Oui, ben, il est au sport ce soir, là, notre cher Calix, hein. Bon, Calix, koman i lé ? Ben, sa va, Jean-Claude. Hein, é ou kroi ke, comme d'habitude, ou kroi ke ou pé fé de la pub pou le ti zafèr konmsa ? Pou le ti krokoday. Ah, mé mintnan, mé la, ouais. Mé la, alor. Ben, eh, le kèr, le kèr. Le kèr, hein, patriotisme. Ouais, ouais, ouais. Le cœur a des raisons que le crocodile ne sait pas. Que le crocodile ignore. Voilà. Lé bon, alor, bon, ok, mé sa va in ti pé. Ben oui, nou sa, eh, sa krokodil Dundee, sa, ou koné ? Dundee. Dundee, ou koné ? Eh, in Ostralien. Swann sa gout in kou manzé lékip Bastèr. Ben, Bastèr, bann mizisien. Ah ben oui, Calix, alor, di anou, kisa néna in pé aswar la ? Le Sud, le Sud. Le Sud. Le Sud. Le Sud, hein. É la, in instan, nou va voir lékip. Nou va voir tout banna, hein. Alor, i paré ke, ou koné lasosiasion Ti Kayou ? Ben, je vais découvrir ce soir. Ou va dékouvrir lasosiasion Ti Kayou. Voilà. Ti Kayou. Hein ? Ti Kayou. C'est joli. Pa gro kayou, hein ? Ti Kayou. Ti Kayou, hein ? Ça fait penser au petit poucet. Ah, d'accord. Donc, peut-être que banna na quelque chose à perdre. Ah. Et ce soir, la nuit, faudra trouver. Mé nou konétra pa la koulèr de sé ti kayou. Sé dé kayou blan. Peut-être. Peut-être, qui sait, hein ? Ti kayou, gran kayou, ti kayou, gran kayou, ti kayou, gran kayou, ti kayou, gran kayou. Sa va, le monsieur en question, sa, gran kayou, sa ? Non. Gran kayou. Rien qu'à zot tousèl, ti kayou, ti kayou. Hein ? Ti kayou. Alors, c'est quoi ça, l'association Ti Kayou, là ? Ben, sa, sé par rapor, dan tan lontan, papa, sé in istoir, an fin de kont. I sort dopi arièr-granpèr, granpèr, papa, tout sa, suivi. Ouais, sé in istoir de rosh, de kayou mèm. Ah bon ? Et on parle beaucoup de roches, de cailloux actuellement, là. Juste raison, la, parèy, lé an mank an se moman la, mé anou, nou lé toujour o konplé, nou lé la. Association Ti Kayou, mais aussi le groupe Ti Kayou, parce que avant tout, un groupe de musique. Voilà, mizik, épi bon, kom lasosiasion i fé plizièr trik, é la, nou, sé le group de mizik, la. Ah, d'accord, alors, ok, d'accord, alors, bon. Et dans ce groupe de musique-là, il paraît qu'il y a des cuisiniers aussi. Néna in pé kashèt dèrièr laba, hein, néna in pé par isi, néna dé shemiz, lé, ouh, sé pa sa, mé top modèl, hein. Ah non, non, non. É kisa se soir i kuizine pou nou, la ? Ben, la, nou lé a plizièr, nou, hein. Ben, bon, apré, nou va partazé tout afèr, mé nou nora li, la, lot koté, é madam, épi lé zèd kuizinié, lé zèd kuizinié. Voilà, hein. In pé d'aspé kui isi, Julie, se soir, hein ? Ah ben, mi pans pa, tout le monde va donner un petit coup de main, comme il dit, hein, parce que néna tèlman a kuiziné. D'accord. É mi lé sir, le pli gro sra le sardine pou fé. Aïe, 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 aïe. Mais bon, alors, nous va commencer par vraiment ce sardine, hein. Ok, pas de problème. Qui cuisine les sardines ce soir, là ? Sardine de monsieur en bleu, là. Ah non, c'est le monsieur, là, le monsieur, là, c'est lui. Bataille pas, bataille pas. Non, chacun va donner un coup de main. Ah, voilà. Qui cuisine les sardines ? C'est le monsieur, là. Donc, c'est où, alors ? Alors, dis-nous exactement, comment ça cuisine sardine, là ? Ben, à la créole. Simplement. Ah oui. Un petit sauce sardine ? Moin, sé zèl. Sauce sardine, gro piman. Gro piman dedan ? Ouais. Ah, d'accord. Mé ou mont anou bien exactement koman i fé, hein, parske mi lé sir ke néna dé kréol ki regard anou, ki koné pa ankor bien koman i fé. Bann jenn marmay, hein. Bann demoun in pé pli azé i koné, hein. Non, ah oui, voilà, oblizé. Voilà. Apré, la poignée sardine, parske néna de la dinde osi. Néna la dinde, néna lagno. Hein, kisa sa fé se sivé de dinde, la ? Ti mésyé la, la, la. Ah, ou sa fé sivé dinde, alor ? Ben oui. Ah, ou sé koman ? Moin sé Fred. Fred. Ben. Ah, néna in pé d'moun i apèl aou Fredo. Oui. Ah, voilà, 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 hein. Toujours la question de l'eau, hein. Non, mé pou fé pli zoli, an fin de kont. Non, non, parske avèk Julie, dopi talèr, nou koz la question de l'eau, nou, la. Oui, oui. Èske dolo lé dan la tèt oubien dan le koko ? Nou koné pa ankor. Ben, aparaman, lé dé koté mèm. Ah bon, parske... Non, non, li mèm. Ah, oh, Julie, la di, sèt ané, nou arèt de koz avèk le pilon, le kayou, nou parl avèk dolo é koko. Ou rant dan sa gagné, la. Non, non, mé na koko osi par isi, hein. Koko, bien entendu, tout ça, il n'a aucun rapport de loin ou de près avec vous. Toute ressemblance à des personnes existantes ou ayant existé avec vous, en tout cas, ne serait que... Non. pure coïncidence. Pure coïncidence, exactement. Voilà, dakor, hein. Mé bon, nou va kontinié ankor parske néna in moun, i paré, ki sa fé dé kuis de dinn. Ben, on verra ça. Ou la déza vi in kuis de dinn ? Lé kosto, sa, in kuis de dinn ? Lé kosto, oui. Lé kosto, parske, regard la kuis de dinn la. Julie, oui. In kuis, sa sé pou ? Ah, ben écoute, je vais me contenter d'une cuisse, malheureusement, hein. Faut pas trop faire la fine bouche, hein, comme on dit, hein. Voilà. Et donc, néna kèlkin, sa fé le sivé de kuis de dinn, hein. É koman sa fé sa ? Ben, nou fé sa o vin. O vin ? Ben oui. Mé in partikilarité, sé pa vin rouz. Non. Vin blan. Ah. Nou sanz de koulèr mintnan. Sanz de koulèr. Voilà, voilà. Donk, ou la ramèn in boutèy de vin de lot koté, in vin in pé tradisionèl, on va dir, hein. Oui, sa i sort de loin, sa, i sort de loin, an Espagne. An Espagne, hein. Oui, oui. Voilà. Bon, on montre ça tout à l'heure, hein. Oui, oui, bien sûr. Mé apré, nou néna osi dé zèl. Lé zèl, sé moin ki fé. Ah, lé zèl, sé koi sa ? Ben, lé zèl poulé. Ouais, ma abitié fé sa, mon fami, moin, té fé sa, ben, sé sa, nou fé ali frit. Ouais. Sé dé zèl de dinn ? Non, non, poulé. Poulé, alor. Voilà, poulé. Poulé. Dakor, hein. Frit, alor. Frit, voilà. Lé bon, la fé, la, ouais, sé in ti kadiak ki manz, ki boir in kou avèk ? Ah oui, ben sa, i manz touzour, la, atandan le, koman i apèl sa ? Le dinn. Le dinn lé pré. Ah, dakor. Parske néna kékshoz d'ot ki kui pli, i pran plis de tan ankor, la. Ouais. Sé in gro kuis, lé la, in zigo. Ah bon. In zigo d'agno. Hein ? É se zigo d'agno la, lé bien fré konmsa. Kisa i fé le zigo d'agno ? Sé le mésyé, hein ? Sé la madam. Madam, madam, madam. Sé madam la ? Madam i sipèrviz tout, èl. Hein. Voilà, madam i rogard si lé bien fé, si lé bien koupé, si lé bien asézoné. É sé lé zom ki fé tout sa la. Julie, la trouv in ot aspé kui. Ben, écoute, moi, il faut que ça soit les hommes qui font un peu la cuisine. C'est toujours les femmes qui font toute la semaine. Voilà. Pour une fois, bann mésyé va mèt in pé la min a la pat, zot i va fé ki manzé aswar. Voilà. Ah, ok. Bonsoir. Oui. Un petit coucou à notre copain qui a été à l'origine de cet aspé kui la, hein. De cet aspé kui, oui, oui. Alain, la, li lé an traka, la. An traka ? Ben. Alain Bénard. Ben, Alain Bénard, la, li marsh partou. Sé li, le musicien, tu vois, la parl de l'aspé kui, en fait, depuis des années, il a resté. Il a resté, ouais. Voilà, voilà. L'aspé kui. On espère que son tracas n'aura d'égal à son... Sa réussite. Sa réussite, voilà. Sa réussite. De toute façon, on n'a aucun doute là-dessus. Ok, alors, ok. Donc, ce gigot d'agneau-là va être cuisiné, grillé. Qui m'a dit grillé ? Grillé ? Bah oui. Grillé, sé le dinn. Ah, osi griyé, alor. Oui. In zigo d'agno griyé. Griyé, voilà. Mé i fo du tan pou fé griyé sa. Ah, sa i pran pa tro de tan, sa. Non, la, nou va transh ali. Transé, nou va transé. Ah, nou va transh ali, alor. Voilà. Sé pou sa nou mèt lo kouto a koté. Dakor, nou va transh ali, alor, hein, lé bon, dakor, alor. Bon, bin, lé bon, nou na tout. Mé poukoi zot la amenn in ti pé brèd la, se soir, konmsa la ? Ma pa konpri ankor poukoi lé brèd, hein. Lé brèd, lé pou fé in ti bouyon brèd, sé tou. Ah, in ti bouyon brèd, voilà. Dakor, dakor, dakor. Voilà. Ma aprann in ti pé la kuizine avèk mon paran. Dakor. Voilà, bin, sa nou pé, nou fé ali. Mé bon, alor, hein, nou nora in ti pé de grin osi se soir, alor. In ti pé de grin de Soleil Réunion, hein, ke nou va voir dan in ti instan, Julie, hein. Oui, tout à fait, n'est-ce pas, Calix ? Ah, sa sé Calix, sa. Sa sé Calix, sa, sé sa spésialité. Sa lé bon, Soleil Réunion. D'ailleurs, eh, mé la, maintenant, nou koné. Pankor gingn korvé la. Ali kont pa, li na sèrtifika. Sèrtifika maladi ? Ouais, mi voi son sèrtifika maladi. Bin, ali avèk sa. Ah, moin, mi plis lay, moin. Ah, ou plis lay. Mé sardine, pa tèlman tro bon pou moin. Ah. Mon tansion i bès. Sardine i bès tansion, alor ? Bin, i bès tansion. Mé la, di amoin, lé konséyé, nana, koman sa ? Lay, bon. Oméga 3. Nana oméga 3. Sé koi oméga 3, mi koné pa. Mé voilà. Bin, amoin, mi èd, moin, mi koné pa kosa sa i di, mé mi èd. Fé la fèt. Mi donn la min. Ok, ok, mèrsi, William. Bin, Julie, tout est prêt là, nou sava, alor, hein ? Bin, tout est fin prêt, nous pouvons commencer, tout à fait. Les gros piments sont là, le persil, les brèdes, la bouteille de vin blanc, les oignons, l'ail, le gingembre, le persil. Mé té mank in ti pé kotomili ladan. Ah, sa la pa komansé ankor, la. Si, lé bon, sa. Ou vé razout kotomili dan tout zafèr. Ah, mé ékout, hein, fé in ti sos piman talèr, nou la trapé, hein. Ah, zot lé solidèr se soir avèk moin. Bon, la, sé la kuizine ti kayou. Sé pa la kuizine de Julie. Eh, koman mi voi la, mi lé sir ke se sera une cuisine excellente ce soir. Franchement, tous les mets sont là. Ah, bin, mèrsi, sé zanti. Nou fé konfians. Ah, bin, bien sir. Bin, nou fé konfians ali. Bon, la kotomili la planté dan la kour la, fine bien pousé. An plis, Calix la fé vizit anou le zardin la dernièr foi. Calix la fé la vizit du zardin. Oui. Sa nou fé in rougay tomat avèk sa, sa lé bon, sa. Oté, bon, alor, hein. Bon, bin, lé bon, nou kuizine, alor. Nou démar la kuizine. Ah, koi i fé avèk le brinzèl, alor ? Oui. Ah, la. Koko, le brinzèl, la. N'est-ce pas ? Le brinzèl, sé ou préfèr. Eh, rougay. Mé atansion, atansion, néna la gratèl. Ah bon ? Non, mé sé koi, banana mèt sa, non, sé pa sa. Pa vré, sa. Kisa i fé lo brinzèl ? Bin, ou fé rougay. Bin, ma fé griyé, fé rougay, bin. Ouais, rougay, alor. Bin, koton milé dedan, tout lé ansanm. Rougay dedan tout. Oui. Lé bon. Ékout, zot la anvi, moin la anvi fé plézir Julie. Ah oui, hein. Ékout, lé bon, alor, mé OK. Lé bon, mé lé parti, alor, sa va ? OK, lé parti. Bonsoir, alé, nou part. Alé, alon, alon, alon. Alon ? Alon, alon. Lé bon, alor. Alé, alon, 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 alon. Ah oui, erèzman, parske... Pou in foi, néna in bon kouto i koup bien isi, Basin Labou. Ah, ou la pou lo bon, hein ? Ah, ou na lo bon kouto. Hein ? Ah bin, li la bezoin osi in bon osi, li la, hein ? Na lo gro morso osi. Na lo gro morso, atansion, koup lo doi, hein ? É, ou pé kroir, hein, dinn in kuis a grosèr konmsa, hein, dizon in kuis d'otrish, hein. François. Sa la viann, hein ? La viann, sa. Lé rantab, sa, in dinn, hein ? Ah, oui. Lé rantab, hein. Ouais. Solman apré, si ou vé lo gou fin mèm, vo myé volay péi. Ouais, ouais. Lé pa parèy. Ouais, mé si pou fé nouri dé famiy antièr, vo myé soign dinn. I vo myé soign dinn. Ouais, ouais, ouais. Apré, mé mon la dinn la, sa in zanimo i batay èk ou sa. Hein. Mon noir, moin lavé sa dan in tan. Maman, maman, sa i sot si ou. É lé for an plis, lé lour. Ouais, ouais. La dinn. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé in kroizman oubien sé in animal istorik dopi... Pétèt mèm préistorik, non ? Préistorik. Anfin, lo dodo. Fé pans o dodo. Kan ou rogard la kuizine, pans o dodo. Parske ou la vi lo dodo ? Mé ou an zimaz. Ah, ou an zimaz, dakor. Il paraît que le dodo est une malformation, enfin, une évolution du pigeon. Oula, lo pijon lé pti la, pou... Oui, mé li la évolié, li la grosi, sur une île. I apèl l'île Maurice et puis l'île de Rodrigues. Sa, la di manz in afèr la, di mutali, par mutasion. Voilà, mais au fil des années, il était tout seul sur une île. Nou néna in émision sur Kanal Austral, fo alé voir. In ti kozé sur le dodo. Voilà. Hein, Julie ? Oui, tout à fait. Hein ? Le dodo. Le dodo, donc un animal qui a disparu depuis l'époque des Hollandais. Ils n'ont rien laissé du tout. Voilà. À l'île Maurice, hein. Banna lé sovaz, la manz tout. Ben, en fait, le dodo ne volait pas, c'était un gros animal. Du coup, elle avait beaucoup, beaucoup, pas de prédateurs non plus. Il y avait, il paraît qu'il pondait qu'un seul œuf par an. Oui, puisque il n'avait pas de prédateurs et c'était, quand on tuait cet animal-là, on avait de quoi manger. Ah ouais. Donc c'était une facilité aussi pour les chasseurs. Donc, de ce fait, voilà. Une évolution d'un pigeon. Ah, ils ont été exterminés. Ah, exterminés, ah oui, on parle d'extermination quand on parle de dodo, hein. Ouais. Puisque dans ces îles-là, La Réunion, Maurice et Rodrigues, non, Rodrigues, oui, ben, il n'y avait pas d'autre gibier que le dodo et la tortue. Oui. Mais nou lé pa la pou parl tortue, ni de dodo, nou lé la pou parl... Sauf si nous mangeons de la tortue et de la grosse cuisse de dodo. Non, non, la tortue, on peut pas, hein, Convention de Genève ou de, non, Convention de Genève, oui. Et de toute façon, moin, mi lé kont. Voilà. É zot i fé zépis. Oui. Plis lay, nou. Lay é zoignon. Oui. Les deux ingrédients nécessaires dans tout plat créole. Ah, sirtou lay, sirtou lay. Tout à fait. Lay, hein. Voilà. Il paraît que l'ail a beaucoup de vertus, il est vrai, hein ? Sé pa, mi di. Oui. Lé bon pou la tansion. Ah, mé bon, pou lé problèm de digestion, ballonnement, tout ça. Ballonnement et tout ça. Pou lo kèr osi, oui. Oui. Ah, le cœur aussi. Parce qu'il paraît qu'il est conseillé de manger un gousse d'ail cru le matin pour... Oui. Oh, ben, il faut les bien réveiller dans ce cas. Attention, hein. C'est dur. Oui, et l'estomac cru est pas bon. Ouais, c'est ce que mi pans aussi. Il faut prendre avec un morceau de pain ou un truc. Du beurre ou, cru le matin. Non, mais on a mal, il fait mal à, oui, il fait mal à l'estomac. D'accord. On a déjà essayé et, ah, la galère. Mé bon, alor, bon, ben, nou va manzé dan la kuizine. Hein ? Voilà, oui. Voilà, dan la kuizine, hein. Et donc, tout ça, c'est pour quoi ? C'est pour la dinde, c'est pour l'agneau. L'agneau, pour, et c'est pour les sardines. Aussi les sardines, hein. Sa mi di, waouh, in ti kou, kosa ou fé avèk sardine la, la ? Mé la, moin lé antrin anlèv luil dedan. Hein, t'enlèves l'huile. Oui, épi konmsa, nou rékipèr sardine. Ah non, non. Hein ? Mé bon, hein. Bon, sa pa parl d'oméga 3, non ? Non, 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 la, non, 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 ouais. Shakinn, konm di, shakinn son trik, amoin, oméga pa 4, 3, 2, 1. Alé, bon. Lé bon. OK, alor. Eh, sardine, sé in afèr dopi lontan, bann gramoun lontan té i manz, hein. Ah oui, sa i manz. Parske li té in pla, li té pa tré shèr, é ke, avèk kèlk boit de sardine, in ti sos tomat, ou arivé a fé manzé tout in famiy antièr avèk in pé de ri é in pé de piman su le koté, hein. Tout à fait. Épi sa, sé in afèr, konm di mèm, dopi lontan i égzis, é Mé lé kan mèm bon kan mèm. Ah, lé bon, hein ? Lé bien, voilà, voilà. Voilà, hein, lé pa mové, hein. Ah oui. Voilà. Mé solman, konm di mèm, solman avèk lo B, sé pa koi, 3, 4, 2, 5, hein. Oméga. Voilà, i fo pa manz tro souvan, aparaman, hein. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Mé la, pou se soir, lé bon. Ah, lé bon, hein. Bon, lo pilchard, sé sa, mé apré la mèt lo... Hein, sa fé pilchard ? Sé sa fé pilchard se soir, mé apré la mèt lo sardine. Hein. Ben. Ouais, pa trouv pilchard ? La trouvé, mé solman té tro loin. Té tro loin pou trapé. Ben, té si la ros. Ah, té si la ros. Té, tout lo moun si la ros pou trouv pilchard, sé azot, non, hein. Sé, é, a défo de pilchard, nou noré pi in bwat makro, in bwat makrèl. Makro, ben oui. Hein. Mé pou la proshèn. Pou la proshèn, alor. La proshèn foi, nou va, donk, Alex, la proshèn foi, sé makro é makrèl. Makro é makrèl, lé bon. Makro é makrèl. Ou koné ke dan lontan, dé lézann té viv avèk sé bwat de konsèrv la, hein. Oui. Ah oui. Parske lontan, lé bwat de konsèrv la, hein, kan li di, té alimant lé meni kréol. La, kan li di pilchard la, pétèt dan lé bay tropik, na plis si la ros. Ouais. Pétèt. Na dé ti boutik. Ben, ti boutik, i trouv ankor. Mé dan lé gran komèrs, i trouv pa. Ah, i mèt pi sa, mi, ma zamé trouv sa tro dan lo skwar partou, moin. Ouais. Pétèt nana, mé mi oi pa. Ouais, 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 ouais. Sardine, i trouv partou, mé pilchard, makro, makrèl, tousa. Makrèl la, ou trouv pi sa. Ou trouv pi makrèl. Non. Ouais, ouais. La, pou alim in ti pé dofé. Ouais, ouais. Sa va, i ariv, sa va, hein. Lé bon, alor, OK. Létaz. Lé bon, OK. Nou artrouv in instan, alor. Lès banna kuiziné. Ben, lès banna fé zot travay. Dakor. La proshèn foi, ousa fé ? Proshèn foi, na, ouais, ben oui, poukoi pa. Ben, na invit Méta, na di Méta vien manzé. Ouais, Méta, in ti koukou à Méta. Koukou Méta. Ki nou la resu zordi osi, sèt aprémidi, dan in émision. Voilà. Hein ? Pa mal. Super marmay, hein ? Oui, super marmay. Dakor. Ben, lé bon. Alé, talèr, Jean-Claude. Alé, talèr. Hein ? Ou tir lé bon plim. Sa, anlèv lé ti plim. Hein, sa sé pou la griyad, sa. Hein, dé zèl a fritir, fritir, pa griyad, hein. A fritir. Fritir, hein. Voilà. Sé dé zèl de poulé ou dé zèl de dinn ? Dé zèl de poulé fri. Zèl de poulé fri. Ouais. Sa lé bon, sa, an griyad, hein. Ah, konmsa, sa. Ouais, dépan lasézonman ke sa mèt dedan. Ah. Mé sa, sé in ti sekré. Konm di, voilà. Hein ? Sèl, poiv, pou lo rès, hein. Nou mèt poiv, apré, koman i di sa, de sèl, apré koi ? Lo tin. Ouais. É in ti, apré nou mèt in pé siav, apré nou tourn ali. Ah, dakor. Alor, mèt in ti pé siav osi, alor. Siav in ti pé, bon, hein. Gard in ti kou si Bernard lé pa la, la. Normalman, mi mèt pa siav, normalman. Ouais. Kanik, gard in ti kou si Bernard lé pa la, la. Banna sa mèt in pé siav dan zot griyad. Normalman, mi mèt pa, mi fé konmsa, mé apré, bon, si zot i vé mèt siav, mi mèt, mé ben, mi fé pa. Ben, mi fé. Ah, Bernard lé pa la. Eh, mé siav la batay èk zot, koi. Non. Ah, mi koné pa, moin. Konmsa, lé myé pou manzé. Lé pli sèk, lé myé. Konmsa ou la apri. Siav i donn lo gou. Non, konmsa ou la apri. Voilà. Konmsa, mèt de sèl. Lé bon, lé bon. Lès alé. Fé son gou, na gouté. Alor, François, lé siav ou pa siav, ou ? Moin pa tro siav. Pa tro siav. Mé ji, anfin, siav é vétine, mi trouv i vo myé pa mèt. Vo myé pa mèt. I vo myé pa mèt. In ti pé, sa sé bon, in ti pé, ben voilà, ouais. Siav, apré, si ou néna in bon kalité siav. Ouais, ouais, ouais. Lé bon osi, mé mi pans tanzantan. Ou di vétine, la vétine i itiliz pi sa. Kisa i itiliz sa ankor ? An tou ka, moin, pèrsonèlman, mi itiliz pi rien. Ou itiliz pi vétine ? Non. Parske non, mé pa la pi si sa, lo télé. Mé la pi osi, tro si lo marshé. Tro pi, hein, tro pi. Ouais. Moin la parti in restoran Sin-Dni, na pa lontan la. É lo boug la di amoin, di, moin, sé in restoran shinoi, hein, kan moin té travay Sin-Dni, na lontan, mèm moin té sa shé zot. Mé la shanj de plas é moin la tonm dési par azar. Sé in restoran, li lé ouvèr ziska 3 zèr de laprémidi. Donk, lé rar, lé intérésan. Pou demoun an rotar. É, ben, é lo boug, donk nou la kozé, nou la rapèl anou, sa la, di amoin si, i rogard amoin, avèk ou télé, tout la. Donk, mi fé ali in koukou la mèm, mi an profit. Ouais. É li la di amoin, li sèrv pa ditou ni vétine, ni siav. Li fabrik son bann zafèr li mèm a partir de produi natirèl. Donk, ou pé alor, ou pé ranplas lo vétine, lo siav. Ah oui, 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 konplètman. Moin la manz in bol ranvèrsé o té, in afèr sikilan. Sikilan. Vréman, tout lé bon. San siav, san vétine ? Non, pa de siav, pa de vétine dedan. Vréman èkstra. Donk, mi trouv vétine èk siav la, défoi, sé in afèr in pé fasil. Hein ? Sa va vit. Koman ? Sé trè danzéré, pa bon pou... Lo vétine ? Ah oui, ouais. Vétine lé pa bon, sa. Dakor, alor. Ah oui. Hein ? Sa i rann malad lèstoma, i donn lartroz. Hein ? Ah non, i donn lartroz tout ? Ah oui, sa lé pa bon sa pou lèstoma. Ouais, trè, trè, pa tro bon. Na mèm in Shinoi, in gran kuisto La Rényon, di amoin, li fine pas Kanal Austral, la di amoin, mèt zamé dé produi shinoi dan mèm kari, i fé batay. I fé batay lo kari. Batay shinoi. Oui. Kosa ou fé, ou la ? La, mi sa fé in fritir poulé. Ouais, ouais. La, mi mèt lay. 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 Apré, mi mèt lo sèl. Ouais. Ben, si zot i vé mèt vitine, mi mèt. Non, si zot i vé mèt siav. Siav, mi mèt, hein. Ouais. Apré, sa dépan de zot, hein. In ti pé. Mé in ti pé, lé bon, pa de problèm. Ok. Moin, dan in instan. Ok. Donk la, ou sa asézone ali la, hein. Sa, sa asézone. Donk, lay, sèl, sèl, poiv, poiv osi. Ah oui, poiv, in ti pé siav, lé bon. Spésial. Ok. Lé bon. Ok, alor. Mé la, sa fé, alor. Alé. Lé bon, alé. Alé. Tourné, tourné. Tourné. Asézone. Ah, ou manèv ? Ah, ou manèv alor. Fo bien asézoné. Lo tin, ou néna lo tin ? Lo tin, néna, mé atann, mèt in pé lo tin. Koup ali an ti morso. An meni morso, alor, hein ? Voilà, nou koup ali. Parske pou in sivé, i fo, ouais. Konmsa, i kui bien osi, épi par rapor lé zépis, i fo i rant dedan. I rant dedan. Dakor, alor. Ou pé, néna in ot pou pouri. Pil dan lo pilon, mi èm bien mon pilon. Mi pran pa mashine i bray la, moin. Ma pil lay. Ma la pran in pé de, koman i di, poiv mélanzé. Pa lo poiv tousèl, lo poiv in pé, koman i di, rouz. In pé poiv rouz, in pé poiv noir, in pé poiv blan. Sa de la, moin la pran parske mi trouv li donn in ti gou in ti pé, konm i di, ali mèm, li lé in pé spésial, se lagno la. Donk, moin la mèt sa dedan, èk lo tin. Ah, mi mèt dan la viann. Voilà. Konm i di, mi barbishonn ali bien. Pou ke tout i gingn. Avèk lo sèl osi, hein. Na de sèl osi avèk. Eh, mi pran kan mèm lo gro zo la, mi mèt avèk osi, hein. Sa i kui osi. Parèy lom de Cro-Magnon, moin, lo gro zo, apré, i fé rien. Nou na in bèl koulèr la, déza, avèk lo tin. San bon osi. Ah oui, san bon. Ah oui. Mé lo poiv, mi trouv, mi pans ke lo poiv i zoué bonpé osi dedan, hein. Sé in poiv mélanzé, lé pli aromatizé kan lé mélanzé. Lo poiv moulu, lo poiv an grin lé méyèr. Lo poiv an grin i donn myé lo gou é lodèr, konm ou di ou mèm. Voilà, lès ali in ti instan, poiv in ti pé. Voilà. Alors, ici, nou néna la friture du poulet. Oui. D'accord, donc, li la ésplik in ti pé lé zingrédian ki la vni dedan. Ouais, ouais. On a donc de l'ail, on a du thym, sèl, poiv, sèl, poiv. É apré in ti pé siav. In ti pé siav osi. Asézoné. Asézoné, asézoné. Sa, li la fé sa vit, hein ? Hein ? Ouais. Ah oui, sé sa, vit sa. Voilà. À côté, alors, mi na du mal à distinguer, mi kroi bien ke sé de la dinde. Donc, la, li inkorpor tout lo morso dan la marmit. É mi pans bien ke sa fé revenir. Voilà. Mi koné pa, par kont, mi koné pa si la fine mèt sèl, poiv dan la viann, à mon avis. La domann ali, la domann ali. La mèt sèl, poiv dan la viann, la ? Non, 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 la mèt sèl, poiv, non ? Non, non, non. Rien, rien, rien. Pou linstan, nou la pankor fé rien. Rien, rien ladan. Non, non, zis frit ali. Zis frit. Voilà. Ou koné bien pou kèlkin ki la pa fé rien. Ah si, bin, moin, mi sipèrviz tout, moin. Amoin lo shèf, konm i di. Ah, dakor, lé bon, alor, ok, ou sipèrviz. Ah, moin la fine fé la mienne, déza. Ah, bin, sa la fini, ou la ? Oui, ali la fine fé, lé bon. Pis de dinde, hein ? Voilà, sé sa, la fine asézoné. Ah bon, de lot koté, sété pa de dinde, sété lagno. Non, sé lagno, sa. Kuis de lagno, sa. La, sé lagno, lagno. Voilà. La, ou la asézoné lagno, la. Voilà, lé bon, la. Voilà, lès ali ropoz in ti pé. Voilà, é kosa ou la mèt la, la ? Alor, la, nou na de lay, du tin. Oui. Moin la mi du poiv, mé du poiv mélanzé. Pa du poiv moulu, hein. Moin la mi lo poiv mélanzé, tout lé koulèr. Konmsa, la savèr lé in ti pé méyèr. Dakor. Ok, alor, alé, voilà. Eh, laba, lot koté, i kraz lay. Akoz i kraz lay konmsa, ou ? Parske lo tan de kuison, bin, i donn in gou partikilié kan ou kraz lay konmsa. Kan ou kraz laba. Hein. É sétadir moul dan in miksèr konm sèl-la, hein ? Oubien ékrazé konmsa, lo gou pa parèy. Pa parèy. Pa parèy. Li pran son tan li pran son tan dan la kuison, an fin de kont. Ah, dakor. Sétadir k'an fin de kont, li kui avèk. Ouais, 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 ouais. Li, ouais, li la, hein. Li na lo tan, li na lo tan, é donn lo gou. Ah, dakor. Ouais. Parske sa mèm i déranz aou, sa. Non, non, mé néna in bout la sové. La, mé la, ou travay ali. La, ou mèt avèk kuizinié pou la sèrv, hein. Sé sa, Nali. Ah, ben oui, on peut couper en petits morceaux. Avèk lo gro piman ? Lo gro piman. Ou anlèv lo grin, alor ? Ben. Hein, parske dan lo grin, non, la, non, in pé, ben. Sé la mèm i pik. Tout dan lo grin i bril. Ben. Hein ? É pourtan, na sèrtin pèrsone la di, lès lo gro, lès lé grin. Bann demoun i èm bien piman, hein. Voilà. Ah, moin, mi èm pa, moin, hein. Sé pa késtion for, pou for ou pa for. Non, sé pou dijéré lé myé san lo grin. Dijéré, dijéré apré. Ben, dakor, alor. Sé pou lo gou pli for, la. Ouais. Non. Ben, moin néna in ti sékré, apré, mi razout touzour in ti pé, in ti piman konfi, mi razout in ti kuiyèr dedan. Ah, konmsa, i donn, i relèv lo gou, lo, é koman bann zoizo i manz piman, i bril pa zot lèstoma ? Hein ? Bon, nou la poin lèstoma zoizo. Nou la poin lèstoma, nou la poin lèstoma zoizo, hein ? Ah, bon. Sa, lé konmsa, i komans bouyi, la. Koman sa i di, la ? Ah oui, la, oui, la, i komans. Ou la vi ? Ah oui ? Sé bien, la, hein ? Tout à fait. Sa lé bien, la, hein ? Ah, i fo manzé, bèl, myé. Bèl, bèl. Ah, bèl. Èl, konmsa, la, sé ranpli de vant, sa, non ? Ah, mé la, mi pans bien avèk in ti pé d'ori, rougay tomat, lanti. Ah, sé ékselan, hein ? Ah. Sé divin, konm on le di. Ah, bon, alor. Mé sa, ou mèt pa de vin dedan, la ? Non, mèt pa de vin dedan. Ah ben, je ne dis point alors, je ne dis pas 20. Mèt vin ousa ? Je dis 20 sur 20. Mèt de vin ou ? Ladan ? Ah, i mèt pa de vin ladan. Mais non, mets pas de vin. Non, je dis que c'est divin, il a voulu jouer sur les mots. Eh, c'est une prof qui te parle, Jean-Claude. Fais attention. Ah, nou, nou lé ingénieur bâtiment, nou. Eh, asé aou, Calix, hein. Arèt aou, hein, tu vas me chambrer tout le temps comme ça, là. Ah. Ah, Julie. Mi mèt aou anlèr, mé mi koné, ou va Calix. Désann amoin. Oui, Calix. Zamé té. Calix, la, sa sé mon super ami, sa. Sa sé lagno, alor, hein ? Tout à fait. Dé foi, sa ni, hein ? Ouais, dé foi, sa ni an sivé. Sa ni an sivé, hein ? Ah, oui. Hein, lagno, sa ni an sivé, hein ? Non, sa sé pa lagno, sa sé dinn, sa. Ah, sa sé dinn, sa, alor. Mé i fo pa mélanzé. Non, la pa mélanzé, mé konm li la pa késtion, mé de tout fason, ma tronpé, sété, sa, son bann kuizinié, la revni. Son bann tous piano. Ah, dakor. Bin, sa fé tro pou moin. Ah ouais. Bin, ma trap in. Alé. Oui, Jean-Claude. Tous pa mon brinzèl. Té sanson, sa ? Ouais. Sa té sanson. Ou koné pa moin, sa, sé pa mon brinzèl. Mé sé madam. Bin, apré, mi koné pi lo rès. Ah, bin, madam laba, sé mèt in brinzèl. Bin, sa griyé. Sa griyé, sa va alé in ti kou. Alé, ouais. Poukosa ou ri konmsa ? Non, parske la, ma di, sa mèt brinzèl dési la brèz, épi na in pé de flam. Madam la di, tous pa mon brinzèl. Ah. Lé bon ? Ma mèt ali kan mèm in ti pé. Ouais. Ah oui, non, bon, la. Désou konmsa. La di, ou lé ankor tro bonèr. Mé bon, la. Ankor tro bonèr. I mèt dési la, konmsa, la osi, i kui li. Par kont, ma la si ali in ti pé. Oui. Konmsa, bin, i kui pli vit osi, hein. Mé bon, alor, mé sa va, Julie. Julie, ou koné léksprésyon, tous pa mon brinzèl ? Ah non, mi koné pa, absoliman pa, non. Ah, madam. Ah. Madam la i koné. Non, mi vien antann. Madam la i koné ? Èl, èl i koné, oui. Léksprésyon, tous pa mon brinzèl. Gingn la gratèl. Gingn la gratèl, sé, mé Julie, voilà. Julie, si ou vé pa gingn la gratèl, tous pa mon brinzèl. Ou la gouté lo poulé, koman lé super bon, sé ékski, hein. Bravo à mon ami. Ou pé pa réponn à ma question. Bravo à mon ami cuisinier, c'est excellent le poulet. Mé bon, alor. Gout in bout, ou vé gouté ? Nou parl de gratèl. Tu veux goûter un bout de poulet ? Koko, ou la vi koman sa i lé ? Èl détourn. Détourn. Voilà. Li, avèk listoir gratèl la, li èm pa sa, li. Bin non, poukosa i koz gratèl osi la ? Kisa i èm gratèl ? Pèrsone. Pèrsone. Bon, alé, sa sé poulé, alor. Oui. Ou mèt dé sèl. Ouais, ou donn in ti pé, je te... La, la, mé... Ah oui, fini, fini kui. La, nou sa tir ali dedan la pou mèt dan in ti bol. Pran ke lo blan, hein. Ah oui, ah oui, ah oui. Mélanz pa avèk in ti pé, sa fé kramé par dési pou donn in pé la koulèr. Si la ni dedan. Ah, la ni dedan, lé pa grav. Ma éséy, non, lé pou machin. Si la ni dedan, lé bon. Ouais. Mé bon, mi éséy évit ali lo maksimom. Voilà. Voilà, lété griyé su lo gro fé laba, su la brèz. Voilà, la, lé bon, ya, hein. Ah oui, la, kan lé blan, sa la, lé bon, ya. Voilà. É la, ma vi a koté la, alor, i fo piman. Ah oui, fine pil piman. Piman é sèl solman la ? Oui, piman é sèl. Piman é sèl, hein ? Julie, na piman é sèl. Il y a du piment et du sel, tout à fait. Mé dan in instan, i va vnir. Ah, lé bien fré, regard amoin sa, koman li san bon. Sa, sé kotomili bio de la cour. Lé bio. Ah, mé si, forséman, nou va mèt. Forséman. Forséman. Bien sûr. Bon, alor, dakor, alor. É le kuis de dinn, la, ah non, sé pa kuis de dinn, sé le jigo, la, koté d'agno, la, ki masèr touzour, hein. Ah oui. Sa i masèr in ti pé konmsa, le gou lé méyèr, konm i di. Voilà. I dékortik le brinzèl konm i fo. Konmsa ? Bin. Ah, ou fé konmsa ? Mé apré, i tir, i komans tir par la po. Non, ou rouv ali an dé, ou tir. Ah, moin, mi koup la tèt, apré, mi èkstirp tout l'extérieur, é apré, mi kraz tout dan in bol. Tir andan, andan, moin, mi tir andan, la po noir, i vien la. Voilà, non, mé lé bien, lé bien zafèr, i fé sa bien minutiezman, tout, i pran son tan. Ou lé sir ke la, ou gingn pa in ti nafèr noir griyé dedan, la. Mi ador le noir. Ma la di le noir, black is my color. Sa, sou lé vèrni, sa, li fé sa èk amour. Lé vèrni, i apèl sa. Mintnan, sé ou ki fé désine pou la koulèr, alor. Eh. Bin, moin osi, mi èm bien. Ah, in ti toush de noir, i fé touzour plézir, hein. Ah. Oui, je vais le dire. Èl i di Michel Kadabaka. Parce qu'on le veut bien. Hein ? Parce qu'on le veut bien. Exactement, ma fille. Voilà. Ti koko pou Michel, hein. Ah ouais. Pa gingn trap ali. Michel Kadabakas. Kadabakas. Alé di partou. Le vin, alé di partou à Bordeaux. Eh. Nou, ma la loup ali, ma té an voyaz. Ah. Li apèl amoin dé foi, ma pa gingn trap ali. Mé bon, la prochaine fois. Bon, il y aura pas de loupé la prochaine fois, hein. Michel, la prochaine fois, mi trap aou. Trap aou, mi déloup aou. É la, ou koup le brèd pou fé in ti frikasé ? Oui, oui. In ti frikasé de brèd. Oui, in frikasé de brèd, oui. Mé sé pa moin ki fé kuir, hein. Ah bon ? Mé akoz tout shakinn i mèt la fot su lézot ? Non, non, sé moin, mé pa ditou, ditou. Cuisine, mé au four, sinp, voilà. Pa kari ditou. É dabitid, kisa i fé alor ? Mon mésyé. Sa la antrinn fé la dinn, la. Sé li ki fé toultan, alor ? Oui, oui. Mé mon in bon mésyé, alor ? Bin, li lé délika osi, su la kuizine, hein. Sé pou sa ke li arann aou konmsa ? Non, sé pou sa ke mi gingn pa fé konm li, fé plézir. Hein, ou té fé pa la kuizine ? Pou moin, oui, mé konm mi di aou, kuizine sinp o four, moin é ma fiy. Ouais. Mé li lé bonpé épisé, donk mi gingn pa fé konm li. Donk sé li ki fé. Ah bon ? Ah oui, parske mi vé pa antann, hein, voilà. Ah, ou koné alor ? É voilà. Ah bon ? Exactement, i mank le sèl, i mank le sesi, i mank le sela, non. Li lé égzijan konmsa, alor ? Oui, oui. Ah, dakor. Sé pa sa. Eh, konm di kréol, mé fout zafèr ou mèm alor. Li èm la bone kuizine é li fé li mèm. É bon, voilà, hein. Ou la lès ali fé li mèm. Voilà. É bon, ma alé voir ali in ti kou alor, parske li fé lot koté, apré, hein. Dakor. Oui, dovan le fé. Sa va alé alor, hein. I avans le dinn ? Bin, i avans, i avans, oui. Ouais. Le tan, la, ou la fé in trou o milié. Le tan, i fé sèk dolo dedan lo, voilà. Dan la viann. La, ou la razout in ti pé de lay dedan. Si, zistoman, sé la rézon pou lakèl ke ma la konkas ali. Ouais. Ma la konkas lay pou mèt dedan, de manièr ke li gingn le gou. Ah, li kui avèk. Li kui avèk. Ouais. Donk, konmsa la, na ke lay la. Le sèl, la poin. La poin de sèl, la poin rien la. Na ke lay. Le sèl, lé zoignon, le tomat, bien sir, i vien. Ah, dakor, la. Lé bon. La, ou atann ke dolo sa va, la, hein ? Voilà, mi atann ke dolo sa va, konmsa nou gingn mèt le vin, nou razout la pèt. Voilà, mé lé bon, la. Bon, bon. Mi atann alor. Lé bon. Mi èm bien kan, konm di, le pilon la, sa lé mazik, sa. Ah bon, dakor, ou gingn pa li donn pilon, voilà, alor. Apèl la, li donn pilon, konmsa, oui, sé avèk piman dedan. Eh, dan le pilon, bien, Kalou. Dans le pilon. Permet de dire dans le pilon. Pa dan le kalou, alor ? Non. Ah. Pilon. Pilon, alor. Voilà. Granmèr, la, i a gran... Le kalou, c'est la roche avec laquelle on pile. Dakor, voilà. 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 Mé bon, nou pil dan pilon. Voilà. Dakor, alor. Avec le kalou. Avec le kalou. Voilà. Mèt in ti pé zoignon dedan, donn in ti pé le gou. Sèl, piman, zoignon pou linstan, hein ? Oui, mèt in ti pé d'luil osi, hein ? In ti kuiyèr d'luil solman. Pa bezoin bonpé. Kuiyèr d'luil, hein ? Eh, na luil bio konm la, François, luil lé vèr. Ah, moin, sé Colzac, moin, hein ? Colzac. Voilà. Nou fé pa la pub pou zot, non, non, non. Voilà. Non, mé sé bio, sé natirèl. Ah, dakor. La di lé méyèr pou la santé. Ah, dakor, alor, ok. É la, apré, sa razout in ti pé de sitron ou in ti pé de vinèg, in ti pé konmsa, ou fé pa ditou ? Bin, normalman, oui. Avèk néna, nou oubli pa. Néna, atann, atann, oh. Oui. Inkièt pa. Pa bonpé vinèg dedan, hein ? Non. Néna domoun, konm i di, i fé a la tatone, la abitié. Mé konm i di, konm néna domoun étranzé, ou koné pa koman zot ti zafèr, ou mi doz in ti pé. Voilà, bin. Konmsa, tout le moun. Pasé par du sitron, lé méyèr, non ? Ah oui, oui. Du sitron, lé méyèr, konm ou di ou mèm. Dakor, alor, OK. Voilà, le rougay brinzèl lé pré. Pa plis ke sa. É bon. Bin, Jean-Claude, bin, isi la, lé parèy Champs-Élysées. Champs-Élysées ? Bin oui, Michel, Saint-Hilaire. Oui. Ou gard Champs-Élysées. Ah, bin sa, bin, lé parèy, akoz banna i fé pa mèm zafèr lokal, nou zoué nout mizik, apré, i fé kui manzé pou nou manzé. Bin, lé dos. Lé parèy Champs-Élysées. Bin, lémisyon nou. Bin, Champs-Élysées, akoz i fé koi ? I fé ke pa manzé. Ah, dakor. Bon, bon, é isi, mé sé konm Champs-Élysées. Ah, nou, sé lanbians kréol, la kour, avèk Ti Kayou. Lasosiasion Ti Kayou. Ti Kayou, voilà. Voilà, OK. Mé bon, Champs-Élysées. Champs-Élysées, sé konm Champs-Élysées lokal. Mé bon, alor. Alé. Non, sé vré. É koman i apèl lémisyon ? Plaisir Créole. Plaisir Créole. Voilà, in ti sos sardine bien konm i fo. Ah bon, ou fé konm bann gramoun lontan, la, ou mèt tout dan zasièt, touzour, ou ? Tout dan zasièt, konmsa, la. Kan tout lé paré, la, lé vit fé. Vit fé. É atann, non, atann, avan ou mèt, di amoin in ti kou, kosa néna dan zasièt, la ? Néna gro piman, tomat, lo tin, zinzanm, zinzanm avèk lay, lay, zoignon. Eh, de sèl, poiv, non, hein ? Sèl, poiv, non. Sèl in ti pé apré. Sèl in ti pé apré. Voilà. Bon, bon, bon. Mé la, sa va, la ? OK. Hein ? Zoignon, touzour dabor, hein ? Touzour. É luil bien sho, la, hein ? Ouais. Hein ? Luil bien sho, hein ? Ah, é sa, dan konmsa, la. Bès in ti pé, alor, parske lé in pé sho, la. Ah, la, sa va vit fé sho. É sa, bann konmèr dan zasièt konmsa, kan ou fé la kuizine, la kaz, le midi, le soir, vit fé, hein. Ah oui. Konmsa, dan zasièt, hein. Konmsa, mi rapèl, mon momon té fé konmsa. Anfin, li fé touzour konmsa, dayèr, hein. Ouais. Bon, sa, ou voi, kan li mèt tout zépis dan zasièt konmsa, la. Ah. Dan la kuizine, kaz, la, la, sé manzé la kaz. Manzé la kaz, hein. Sé in pé sa mèm, pou nou voir, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein ? Pou sa, François ? Sa nou oubli, la, fo nou romèt. Ah, ouais, sa nou oubli. Ah, moin osi, défoi, mi fé konmsa, mèt tout dan zasièt konmsa. Julie, vien voir. Ah, osi, fé konmsa, hein ? Koman ? Mé sétadir ke kan èl i manz de tou lé zour, mèt tout dan zasièt konmsa. Ah, moin, mi mèt, mi fé ti zasièt par ti zasièt, mé néna in ti zasièt avèk tomat. Oui. Ah, bin, si la poêle, eh, bin, si néna in gran zasièt, ou mèt konmsa mèm. Ou fé pa ti kaz, ou mèt le lay la d'in koté, le zinzanm, le tomat, le tin par desi. Sa, oui, sa i fé. É le gro piman. Voilà. Lé bien ranzé, son zafèr. Bien ranzé, bravo. Mé i fo. Il est ordonné dans sa cuisine, hein. Et organisé dans son assiette. Organisé, n'est-ce pas ? Toujours, toujours. É la, ou fo vèy kan sa, lé zoignon lé bon pou mèt le rès dedan. Sa, sé la klé, hein. Shak étap. Sa, ouais, sa, sé la klé, zoignon, la. É ti kuiyèr osi, bien avèk ti kuiyèr, ou pé fé san kuiyèr. In ti kuiyèr konmsa, lé bon. Ouais. Ou la fé la mèt dedan. Banna tout sa fé ti kuiyèr, ti kuiyèr, ti kuiyèr. Ah, moin, mi èm le gran kuiyèr, moin. Èl di, bonbon sèk na son gou, kouto fèrmé na son valèr. Koman sa ? Hein ? Répèt amoin in ti kou sa, la. Bonbon sèk na son gou, é kouto fèrmé na son valèr. Alor, èksplik anou in pé la signifikasion de sela. Bin, avèk... Bin, èksplik anou. Ah. Ah, bin, li la di sa, mi souvien. La di avèk dé pti moiyin, bin, ou ariv a fèr kan mèm de trè bone shoz. Le bonbon sèk. É lé pa fo, li lé abitié avèk son ti kuiyèr. Li lé sèk, mé li na son gou. Hein ? É kouto fèrmé ? É kouto fèrmé, li lé fèrmé, mé li na son valèr. Ah oui, parske si ou rouv ali, atansion. Ah, bin voilà. É sa, sé in zistoir pou atann zoignon frit. Voilà. Moin, atann zoignon frit la, i rakont zistoir. Ah oui, sa, hein ? Bin, ali, la, mi larg mon lay. Ah, lay apré, hein. Lay avèk zinzanm. Lay avèk zinzanm, hein. In ti morso gro piman, la parti avèk. Hein, ali, pa grav, hein. Voilà. Mé bon, pa grav. Bien, oua sa, oua sa ? Ah, lé zoli. Lé zoli, hein ? Ah, mé mi fé kui konmsa mèm, hein. Ah, osi, dan in ti zasièt konmsa, mèt tout zépis. Voilà. Kréol i fé konmsa mèm, hein. Kréol, labitid i fé sa. É la, sa i rovien in ti pé. Lo brèd, nou fé konmsa mèm talèr. La, sé in ti pé konmsa talèr. Lo brèd, bien. Tré bo apré. Ouais, ouais, ok. Lès ali in ti pé konmsa. Apré, la, i mèt dolo dedan, lès bouyi. Apré, la, nou mèt lo brèd dedan. Lé bon, alor. Konmsa. Dakor. Pa frikasé. In pé safran, par kont. Ah, ou fé in ti pé safran. Hein ? Alé, bon, alor. Sé pa la safran, sa ? Pé safran. Julie, pa grav, pé safran. Mé la, i fé san safran. Hein. La, moin, mi préfèr mèt safran. Lé bon, alor, hein ? Mé lé pa grav, hein ? Non. Ah, ou mèt in ti pé safran. Ki di, avan de dir rougay, néna lay, inn i mèt lay, lot i mèt pa lay, mé Mé Julie, ou mèt tout safran ? Ah, mais ça dépend, mais bien sûr, oui, oui, le safran, en plus, c'est bon pour la santé. Voilà. C'est bon pour la peau, c'est bon pour tout. C'est bon, c'est bon. C'est bon ? Après, tu rajoutes si tu veux, hein. É voilà. É la, la koulèr sa shanj tout suit la, apré, hein. Voilà. La, lé bon. La, ou rajout tout tin, tomat, safran, tout avèk, hein. In bon ti tomat, hein. Ah oui, in bon ti sos sardine, sa bon ti tomat, hein. Oui, voilà, parske sa pran bien rouz. Bien rouz. La, sa lé bien, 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 bien fondu. Bien lo tomat. Ah, lé bon ? Sa, i fo pa i pèrd sa, hein. Granpèr, kèl az la fé sa, granpèr ? Ah, granpèr mèm, sé, bin, i fo pa arèt ziska granpèr, parske avan granpèr, la fé ankor granpèr. Ba, oui. Koman ? Gramoun, koman i apèl, gramoun isi, si, Sangara. Sangara, Sangara, koman i di, Sangara. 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 Mésyé Sangara, i fé sa bien, Sangara. Non. Sa. Koman, mésyé ? Koman i fé mésyé Sangara, sé mésyé Sangara, moin, lo dernié ki travay avèk. Koman i lé la, lé bien la. É voilà. Non, pa dolo, non. Lé déza bien kui, la, hein. La, ma fine mèt lé zoignon, poiv, lay, lo tin, plis tomat, é la, mi razout lo vin. Sa, sé la tous final. Bin, vin blan, vin blan, vin blan, sé vin blan. La, tout sa i mijot avèk. Voilà, lo sivé fini la, alor ? Oui, oui, sivé. Ah, sa la, la gri la, la pou mèt tout, pou lé, koman i apèl, lagno, lagno dési. Lagno dési. Lé bon alor, hein. É la, sa sé out sivé o vin blan, hein. Voilà, vin blan. La, lé fini la, hein. La, voilà, la, lé fini. La, mi sa razout lo pèrsi avèk lé zoignon vèr. Pèrsi, zoignon vèr, alor, par dési, hein. Ouais, ouais. Donk, nou fé sa konmsa. Donk la, donk, la fé égzaktoman konm in ti kari kréol o dépar, é apré, ou la razout du vin blan, hein. Voilà, égzaktoman. Voilà, voilà, hein. É mé pa de safran dedan la, hein. Mé pa safran dedan, hein. Zamé, sa pa brèd mon rom, sa pa, i fé pa lasasin. Voilà. Ah, dakor. Bon, an tou ka, la koulèr lé zoli, hein. Mé la kuison lé bon, alor, hein. La kuison lé bèl. Ouais. Tout lé dan lord, é parske sa, dèrnié, i kui bien sa, i pran in pé lo tan, mé i kui, hein. Non, mé tout la parti vit, hein. La parti vit, hein. Ah oui. Mé sa fé boir osi, sa. Ouais, ouais, sé vré. Hein, hein. Ouais. Ah oui. Voilà. Ah, la, lé zoli. Ah, la, lé zoli, hein. La, nou lé fini, ouais. La, fini, hein. Sa sé la tous final. Tous final. Mé lé bon, alor, OK. Mé nou lès banna fé zot griyad, alor. Ah oui. Voilà. Alor, la, nou sa mèt lagno fé griyé. Alor, néna i di i èm manz in ti pé rozé. Ouais. Néna i di i èm manz bien griyé. Oui, oui. Donk, bin, nou va fé in ti pé dan lé dé ton. Voilà. Sat i èm bien griyé, nou lès in ti pé plis apré. É sat, bin, i èm in ti pé rozé, bin, nou anlèv ali avan. Voilà, dakor, égzaktoman. Sé pa pli konpliké ke sa. Rapèl amoin in ti kou kosa ou mèt andan parske i san bon, hein, lodèr lé bon. Alor, kri, lodèr i san bon. Néna lo tin, oui, néna de lay, oui, néna poiv, mé poiv mélanzé. Oui. Lo rouz, lo noir, in pé koulèr. Oui. É par kont, ma razout in ti grin siav kan mèm dedan, avèk de sèl. Dakor. In pé d'luil osi, ou mèt dedan ? Voilà, in ti, non, luil, ma pa mèt. Ah, pa mèt de luil dedan la, hein ? Non, pa mèt de luil. Dakor, hein. Donk, in ti pé de sèl, hein. Voilà. Sèl, poiv, lay, lo tin é in ti pé de siav, hein. Voilà. Julie, ou la vi, ou la konpri, hein ? Ah oui, tout à fait. En tout cas, la lèr vréman trè savouré, hein. Ah, mi ador lagno. Mé fo manz ali vréman kan li lé sho. Ah oui. É ou yèm bien griyé, rozé, parske shakinn... Ah, moin, bien griyé, apré rozé, i dépan, mé bien a poin. A poin. A poin. A poin. Hein ? É Calix, ah, ou lé agno ? Oui, mé mi yèm bien, moin. Ah. Bin, a poin, a poin. A poin osi. Bin. Nous sommes tous des petits agneaux. Nous sommes tendres. Sa, ti mèt dedan, lé marmité. Hein ? Li na in bon ti lodèr, tou. Ah oui, mé sé sa, bien aprésié ali, la. Ouais, ouais. Bien fé, le rougay sardine, hein. Sardine, ah oui, rougay kari sardine. Kari sardine. Kari sardine, ah oui, gro piman. Bin, parske li di konmsa, kan na safran dedan, sé kari, kan na pa safran, sé rougay. Sé vré, sa ? Bin, la, konm di mésyé la shanté, hein. Mèt kari, fé safran. Mé bon, sa la, non. Jean-Paul Volnay. Volnay, voilà, excusez-moi. É la, la gouté italièn la bien aprésié, li, voilà. Mé bon. Bonsoir, Ricky a suivi. Sa, sé zoignon pou koi, sa ? Ah, sa, sé dé zoignon griyé pou fèr, lézèrman griyé, hein, zis pou gingn lodèr, pou fèr in ti brèd. In ti brèd shoutine ? In ti brèd lontan, la, di amoin. Ah, brèd lontan, alor, hein. Voilà. Donk, ladan, néna zoignon avèk lay, hein. Lay, ouais. Zinzanm, la poin ? Zinzanm, la, la poin, la, non ? Non, non, non. Bin, nou mèt in pé zinzanm. Sé fini ? Ah, ou la pa mèt dedan ? La pa mèt zinzanm, tout, mi oubli zinzanm. Ah, bin. Mèt in pé, bin, i fo mèt zinzanm dedan. Mèt in ti pé. Ah oui, mèt in ti pé. Tir in ti pé, mèt in ti pé zinzanm. Ti malé rodé, moin, dan le zardin. Ouais, ouais, tir, tir, tir. Hein ? Zinzanm ankor la, non ? Non, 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 non. Pi sa, pou moin, sé... Zinzanm, fo mèt in pé zinzanm. Ouais, ou éplush, ou alor ? Li éplush, li anlèv la po dési, parske, ah, ou éplush, ou ? Oui. Ah bon, parske mi pans ke la savèr dan la po, hein. Parèy. Parske sa imit sa. Tout lé vitamine lé dedan, i paré. Ouais, ouais. Éplush in pé. Lé bon. Hein ? Hein ? Fé plézir tout le monde. Voilà. On la rajout zinzanm la, hein ? Oui. Hein ? Zinzanm. Lé bon. Ah, voilà. Èl la trouv zinzanm, Julie ? Non, i fo pa tro brilé. Tout à fait. On a bien trouvé le gingembre, heureusement, il a pas encore brûlé. Ouais. Mais bon. La, nou tourn vit rapidman pou pouvoir ansuit inkorporé lé brèd. Ah, voilà, voilà. Mé an tou ka, la, lé savèr, oh là là, se mélanz a koté de lagno. Bin, mi éséy fé konm ou, mé mi gingn pa. In ti pé an plis, non ? Eh, ah, osi, ou gingn bien fé an plis. Dernié morso de... Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Atann, lo brèd, i ariv. Dernié morso de ki ? Mèt in ti pé dolo, mèt in ti pé dolo. Bin, tan myé, omoin, ou pa koz plis. Lé bon ? Voilà, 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 voilà. Konmsa, mi donn aou pou kozé. Lé bon ? Ah non, pa moin i koz, domoun i koz. Ah, mé aou osi ou koz. Koz, koz, sé moin, sé moin, voilà. Di di mal dan mon do. Li di pa di mal, mé li koz. La lang na pa lo zo. Bien di, ma bèl, bien di. Lé bizou, sé Gaël an pasan. Voilà. Ah bin oui, non, bin non, hein. Frikasé, mé pa dolo. Ah bon, é la, li la mèt dolo, la. Oui, ankor. Julie, li la mèt in ti pé dolo. Alor oui, li fé konm in ti bouyon, li la ésplik amoin. Ah, li la rajout dolo dedan. Mé ba, a shakinn sa fason de fèr, hein, ékout, ah oui, tout lé bon, mé li rajout dolo. Kèl zistoir lang, moin ? Zamé parl zistoir la lang, moin. Mé zot dé i parl zistoir la lang. Ah oui, François, n'est-ce pas ? Nous avons en fait parlé de la chanson de Ségaël. Et bisous, Ségaël, en passant. Voilà, é pandan ke zot i fé la lang, li rajout dolo dedan. Li la rajout dolo pou fé lo bouyon. Voilà, donk sé in bouyon brèd alor, hein ? Sé in ti bouyon de brèd. Bouyon de brèd, voilà. Pa in frikasé, hein ? Ah ben, visiblement, non. Ah, néna in diférans ant in frikasé é in bouyon. Sé dan lo bouyon, néna dolo. Hein ? Eh, li fé konm shinoi. Sé pou sa ke banna i viv lontan. Zot i fé dé bouyon de brèd le soir, zot i manz sa. Lé bio, lé bon pou zot. Sé pou sa banna i viv lontan konmsa. Sé sa zot remèd, lé Shinoi. Lé bio, parske ali koup la viann, sé bio. Eh, la, li la gagné laba, li la, sé pa la, ali, vizibleman, shinoi. Kosa i ariv ali ? Ben, mi koné pa, antrin rir, étouf pa, étouf pa, étouf pa. Bouyon, bouyon. Ankor fé rir aou ? Non, ben, kan di bouyon, moin pans dijestion. Dijestion vé dir kabiné apré. Lanbians lé sho. Ok, sa va. Ah, li réfléshi bien, li, hein. Lé trè intestinal, tout sa, hein. Ah oui, ah oui, ah oui. Ben, ékout, hein. Donk, ou gout in ti pé pou voir si la sos lé bon dabor, hein. Sèl, pou voir si lo sèl. Dakor. Ah, li akord in gran inportans o sèl. Dakor. Talèr, té mank in ti pé d'sèl dan son poulé. Ah, li la retravay son ti poulé, té ékselan apré, hein. Dakor. Mé li lé trè a poin sur se sèl, hein. Bon, alor, ok, alor, hein. Apré, néna i èm pa tro d'sèl, mé apré, néna i èm de sèl. Mé lété bien épisé, sak ou lavé fé talèr. Bon. Lété bon. La, ou rajout tout, hein. La, ou rajout bon. Ben voilà, hein. Apré, sé la. La, dolo i mont a ébulision. É donk, ou rajout in brèd. Sé in bouyon brèd, François, hein. Atansion, in bouyon, hein. In bouyon brèd. Ah, moin, mi èm bouyon brèd, moin. Moin osi, le soir solman. Ah, mi èm bouyon brèd. Sa avèk in ti... Mi koné pa si lasé, pasé, lasé, koi. Lasé. Oui. Mèt tout, non ? Oui. Mèt tout, mèt tout. Mèt tout. Brèd, brèd, ou rod mèt tout, mon Dieu. Bin, néna in brèd isi, hein. Ah oui. Koman bann Malgash i di bon apéti ? Mazoto. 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 É aou, koman i di sa, mèt tout dedan ? Oh. Mi manz tout. Mi manz tout. Oui, bin, kan i di mazoto la, mi di manz tout. Voilà, sa va. Voilà. Bon apéti an malgash. Bon apéti. Voilà. Bin voilà, sa la tout trouvé. Mi manz tout. É an zénéral, bon apéti an malgash, i vé dir ou sa pa manz bonpé. Ah oui. Sé la, par prinsip, banna i manz pa bonpé. Dayèr, ou gard zot fizik, koman i lé, i vé dir, sé demoun i manz, hein, mé solman pa in bonpé. Ah bon ? Ou alor, i manz in bonpé bouyon. Voilà, sé sa. Banna lé trè bouyon, hein. Bin. Sé pou sa i viv lontan osi. Gro mazav, la. Voilà. Pou sa i viv lontan. Bin, i viv lontan. Oui. Gro mazav solman. Mé mi èm pa tro lé amèr. Non, mé ou mèt pa sa. Non, mazav, sé koi, lé amèr ? Bin, sa pa tro de nouritir. Mi préfèr brèd shinoi, moin. Hein ? Eh, mi préfèr brèd shinoi. Non, non. Mé tu peux dire, mé i di viv lontan. I di viv lontan, mé pétèt parske na pa tro de nouritir. Bin osi, pétèt. Hein ? I manz dan la savane. Eh, mé la késtion ke zot i doi poz azot la. Mi mèt in kréol, in kréol, in malgash pou manzé kot a kot. É malgash, i manz apépré, pa moin, 500 gram de ri. Ah oui. Mèt 500 gram de ri pou le kréol a koté. Malgash la, an 5 minit, fini son 500 gram de ri. Le kréol va pran apépré in kar d'èr, 20 minit. Alor, zot i koné pou kèl rézon le malgash i manz vit ? Poukoi ? Parske li gingn pa bonpé manzé kan li manz la, kan li gingn la. Li manz vit pou li travay laprémidi la. Li pran le tan pou dizéré. I vé dir son lèstoma lé plin, mèm ziska tan li travay le soir, li. Eh ben, li pran le tan osi. Sé sa, non, mé sé la vérité, sa. Ah oui. Sé la vérité, sa. Il suffit de regarder une émission chez nous qui s'appelle Voisinage. Voilà. De riz à Madagascar, voilà, dans lequel nous partis, nous, dans un champ de riz, voilà, où des paysans, hein, oui, malgaches, la rakont anou sa. La rakont anou. Donc, pourquoi tu manges le riz très rapidement comme ça ? Voilà. Nou la poz la késtion, nou, bin. Ouais, pourquoi tu manges très rapidement, hein ? É nou la parti lèv bal de ri dan le fon la rivièr, non ? Ouais, ouais, exactement. Oui, oui, sé sa. À La Réunion, nous, heureusement, on sait savourer notre riz, on prend le temps. Enfin, disons que nous, on a le luxe, on a le luxe de pouvoir faire ça. Le luxe, hein, de pouvoir prendre du temps, de méditer un petit peu, de reprendre ensuite par la suite. Voilà. Nou koné nout rankont a lèr pou manzé. Tout à fait, le soir, néna ankor. Elle dit, faut savoir ce qu'on met dans la bouche. Donc, faut prendre le temps, il faut prendre le temps, faut mâcher, faut trouver les saveurs que nous met dans l'assiette. C'est important. La lang na poin lo zo. Faut savoir quoi mettre dans notre bouche. François, belle explication, n'est-ce pas ? C'est pas la même devise de ces personnes dans notre pays. Oui, bien sûr. Ouais, il faut, bien sûr. Faut nou konprann, nou konprann. Chaque pays, voilà, sa façon de vivre. La, mé on lès in ti pé rozé, ah, nou, nou la tro manzé isi. Voilà. Voilà, on lès in ti pé sa dérozé, hein, parske nana i manz pa tro kui, nana i manz bien kui. Ah, madame, lé zoli, li, hein. Très joli. Lé zoli, mi koné pa koman li lé dan la boush, mé lé zoli, hein. Mèm lodèr, hein. De tout fason, dan la boush, kas pa la tèt, la lang na poin lo zo. Poin lo zo. François. Le fé pasé dsou, non ? Il aime insister. Oui. Eh, ou fé sa avèk amour, ouais. Ah, toujours, la cuisine, toujours, avec amour. Oui, c'est vrai. Et plus on donne de l'amour, plus on reçoit de l'amour. Voilà. Et c'est pour ça qu'on a la patience. Ah, si, mais... Ben alors, tu as de la patience, ma fille. Non, sé, la di, na pèrsone lé né pou sa, nana dot non. Mais non, i aprann sa. Ah non, non, lé zamé parèy, ma fille. Mé i di amoin, fé konmsa, mèt lo tomat dedan, mi mèt, pa bon mèm. Mé mi lé sir, ah non, non, moin, mi lé sir ke ou pé bien zafèr si ou pran lo tan. É a shak foi, ou retravoy parske kan in kuizine lé raté o débu, bin, i ariv a tout lo moun. Mé ou rekomans. Ah oui, nou èm bien sa, sèl-la. Ou rekomans. Voilà. La, lo brèd, sa va, hein ? Regard lo bouyon, Julie, koman sa va, la, hein ? Le bouillon, il est parfait. Ouh, in ti bouyon konmsa, avèk in ti pé de ri, avèk tomat, voilà. Oh, c'est excellent. Pa bezoin la viann, hein ? Non. Ouais, ou pé mèt, Julie i manz rienk la viann. Ou pé mèt dé... Li èm la viann. Ah, ouais, je faut être végétarienne, là, faut vraiment que... Moin la antandi dernièrement, là, sur les chaînes télévisées qui disaient que pour préserver la planète, il faudrait ralentir notre consommation de viande. Les Allemands la mis une taxe sur la viande. Mé mi san pa moin konsèrné, puisque mi manz pa de viande bovine, de un, et de deux, eh ben, mi éséy de privilégier sinon le porc, le poulet, le poisson, mi éséy de varier quand même. Mais c'est important parce que le corps humain a besoin de viande. Le porc qui pollue aussi, hein. An koi le porc i polue, kan li pèt ? C'est ce qui se dit, mais... Mais non, mais les... Eh, mais l'être humain aussi, kan li pèt, li polue. Il envoie du dioxyde de carbone dans la nature. De l'azote. Oui, de l'azote. En fait, de l'azote. Mais écoute, c'est naturel, hein ? Oui, c'est naturel, mais... Zot lé bien kontan kan le porc i fé, i donn azot de la viann, zot i vann zot porc, zot i gingn kan mèm dé gin sur le porc. Donc voilà, on peut pas trop demander non plus. Et la planète, si elle est condamnée, c'est pas à cause des animaux, hein, c'est à cause de l'homme et de la pollution des usines, et cetera, des automobiles, et j'en passe. Alors, donc, arrête de mettre la faute sur des innocents, sur des animaux, s'il vous plaît. Mi défann lé zanimo, mé mi manz pa. Non, parske lé karnivor. Lé karnivor, tout à fait. Ou kroi sa, ou ? De quoi ? Ou kroi sa, ou ? Ou kroi k'in poigné de kouyon, konm in poigné de... La bêtise humaine. Non, in poigné, nou, su la tèr, nou lé in pé konm le pis si in shien, si ou vé. Oui, nou lé de pasaz, nou lé dé lokatèr. Voilà, nou lé su, ou kroi le shien lé trakasé vréman, si na tro de pis, li grat ali. Li grat ali, non, mé li kontinié viv apré ke le pis tonm. Voilà. Sé nout problèm, sé pa le problèm dé zot, sé la not. Oui, sé sak mi pans osi. Voilà. C'est un peu maladroit, mais oui, c'est ce que mi pans osi, de toute façon. Est-ce que tu crois que c'est le bon moment de parler de ça dans une émission de cuisine ? Tout à fait, voilà, parce que, viande à perfusion, parce que nous, à profusion comme ça. Écoute, nou remèrsi, nou remèrsi à la nature de donn anou sa ce soir, mais en même temps aussi, nou rann anou kont de notre condition d'être humain, c'est-à-dire que, ben, nou lé juste de passage sur cette terre, marmay. Donk nou profit. Nou profit. Ouais, é out zanfan, apré, koman nou va fé pli tar ? Ah ben, nou fé sa pou nout ti zanfan, justement, nou inkulk azot, eh ben, le plaisir de manger de la viande. C'est important. Et si jamais demain, là, le ti zanfan, rien n'existe plus ? Alors ? Et puis sé pa sa, ah, ou lé dan la rue tous les jours, alors, ou lé kontan avèk sa ? Ou viv kan mèm ? Ou gingn an pasan de la viande ? Sûr ? Ah ben, lé bon, alors, c'est noté. Toute la viande ? Donc, ce soir, ou manz pa ditou la viande. C'est pas grave. C'est pas grave. Ma gard out zasièt talèr. Oui, oui, oui. D'accord. Eh, non, sé pa bien défini. Tout sa pou la télé la, pou manzé aswar la. Oui, ben, ou déza fé, eh, ou déza fé 40 zour, ou manz pa la viann, non. Oui. Eh, Malbar a tout konpri, li. Li fé son karèm. Malbar a tout konpri, a in moman doné, li fé karèm. Oui, parske, disons, le corps a besoin, à un moment donné, de pouvoir... Alors, si le corps a besoin, la nature aussi a besoin, le monde a besoin aussi. Bann ti zanfan osi la bezoin. Alors, de temps en temps, mi lé dakor osi avèk ou, sé pou sa ke mi va pa prolonzé sak mi di. Mé an mèm tan, kan na dé jan i èm la viann, ben, zot i èm la viann dan tout ti kari ou pran avèk in légim. Sé dé glouton. Non, sé pa dé glouton, sé zis ke zot néna in plézir. Le plézir, pou zot, sé la viann. Na dé jan lé konmsa, mé apré, kan ou lé an karèm, sé la ke ou rann aou vréman kont, eh bien, ke la viann... On peut vivre sans viande. Non, ou rann aou vréman kont ke la viann lé bon, i mank aou, lé inportan osi. Quelle qualité, Malbar. Non, mé kan ou manz la viann, eh ben, ou la priv aou la, ou priv aou, ou priv aou pou lé shoz ke ou yèm. In karèm, sé sa. Ou priv aou dé shoz ke ou yèm. Dakor ? Kan ou lé an karèm, a la baz, sé le shokola, sé tout sak ou yèm, lé bonbon é tout sa. Ben la, ou anlèv. Parske sé in privasion pou léspri, pou lam, dakor ? Donk, la viann, sé kékshoz ke ou yèm. Tu te prives de ça, mais quand tu remanges cette viande, tu te dis, excellent. Voilà. Mais bien sûr. É nou parl de la viann, é na la viann la. Ah, Seigneur. Alors, est-ce que tu peux résister à cette... Si, ouais. Rod dé Gaulois, Rod dé Gaulois, koman sa ? Ah oui, Obélix. Gaulois, ben. Auras-tu le Gaulois ce soir ? Eh, ben, mi koné pa si amoin Gaulois. Eh, na in Gauloise déjà. Eh, na in Gauloise, sa shèrsh pa. Obélix. Ah, néna Calix, néna Obélix, néna Astérix. Bien, bye bye. Ousa i atéri, ousa i atéri ? Ah bon, on va voir. Champs-Élysées, Jean-Claude. Le Colisée. Ousa la fé, ou la fé rougay tomat ? Moin la fé mon rougay tomat. Mé, ben, lé fini, mon frèr. Mé sa, sé rougay tomat kréol, mon granmèr, mon granpèr la mont anou koman fé sa avèk rougay. Koté Mili. Ah, sa, Julie la influans aou. Mé, ou oi sa la, sé in lot dé, sa i mèt dan kari, sa, tipikman kréol, la kuizine, konm ou yèm, Jean-Claude, konm ou yèm la kuizine kréol, la, voilà. Konm i di la mèm, san lézé kréol lokal, ma la di aou sa té la. Hein ? Eh, sa fé in ti pé la mizik, lé bon ? Dakor. Lé bon, sa fé. Mé lé kontan. Mintnan, ou va fé in ti pé la bas, sé zouk. Ben, mi vien in ti pé isi, moin, défoi, in ti pé. Mé bon, apré, ah, ou fé. Ou komans, ah, ou fé. Ben, lé bon, ben, lé bon, la. Si mon gitar, si moin. Té, mé, ben, moin, sé in ti pé gitar, ouais. Gitar, na sink kord, na mèm la kaz. Ben, lé parèy, pou moin, lé parèy. Pou moin, lé parèy, pou moin. Lé parèy, pou moin. Mé mizisien, basis, mé apèl Brice le bassiste. Tout demoun i koné amoin. Tout demoun i apèl, koman i apèl ? Brice le bassiste. Brice le bassiste. Voilà, tout demoun i koné amoin. Ok. Mé té in lansien maskot group bas, o Por. Lé bon, la, ok, la. Hein ? Alé. Sa, kan parl maskot la, i vien mizisien apré. Lé bon. Ay, mama, doudou, mama, sa ou di moin souvan. Ay, papa, doudou, papa, sé sa ou di moin souvan. Moin ka désann, ariv a tan. Moin ka roulé, moin ka soté, moin ka swingé, moin ka bouzé, moin ka soté la. Oh, mama. Sé sa ou di moin souvan. Ay papa, doudou papa. Sé sa ou di moin souvan. Alor, oui, la, sa, sé sa. Kout shignon la. Mé ma voulu fé in shignon. Shignon. Sé koi sa, an anglé sa ? Shignon la. Voilà, kom i trouv pa lapélasion de shignon, ma la di shignon. Ah, ouais. Lé in pé shinoi dedan, koman i di, koman i di, hein ? Shignon. La, la fini la, hein ? Oui, oui. Alé, a poin, hein ? Sé a poin. É sa, i fo manz sho sa, ou la di. Ah oui, oui, fo pa tardé kan sé konmsa la, hein. Bon, voilà, ou la fé in ti pé la mizik ankor dèrièr, pa Calix, hein ? Ah bon ? Fo dir ke sa, i manz sho. Sa i manz sho, sa, bin. Sé pa konm la rankine, sa, hein ? Non, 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 a froi, a froi, bin. Mé ou koné koi, la rankine, sé pou lé jan ke zot la pa pèr de pèrd zot tan, parske sé in pèrt de tan, la rankine. A koi sa sèr ? A koi sa sèr d'èt rankinié ? Jean-Claude, mé sa i sort koi fèr, koi ? Bin, in shignon. Eh, in shignon. Hein ? Shignon, shignon. Je suis mignonne. Ah. Donc je fais un chignon. Ah, sé bien. Ah, bah alors. É osi, li fé shignon avèk sé shové. Oui, mé mi pé pa toush lé shové de mon kamarad, sé pa pèrmi. Ah, pa pèrmi. Non. Alors, donc, dans cette marmite-ci, nous avons de la sardine. Donc, on a une sauce sardine avec gros piment. Ouais. Voilà. Ensuite, nous avons des brèdes à la chinoise. Donc, un bouillon de brèdes. À la chinoise. Chinois. Chinois. Bon, sa mi vien dèrièr parske la limièr lé pa bon la. Eh, ou té sa di mi té noir la. Ah, bah oui. Eh, ou té sa di mi té noir. Sa di mi té noir. Bin, sa mèm. Voilà. Bin, di ali. Tant qu'à faire. Oui, apré, nou néna ankor. Apré, nou néna le civet de dinde au vin blanc. Ouais. Donc, ça a l'air super bon. Ouais. D'accord. Et enfin, nous avons l'exceptionnel agneau grillé, fait par notre chère amie ici présente. Ouais, ouais. La madame chanteuse et femme du leader du groupe, Ti Kayou. Ti Kayou. Voilà. Voilà. Bon, Calix, nou pas a tab alor ? Bin, nou manz in ti kou mouton Ti Kayou. Ah bon, eh, bien sûr. Eh, ou koné le dessin animé Caillou ? Le dessin animé Caillou. Non. Ben voilà, ça fait référence au dessin animé Caillou. Et donc, pour terminer en beauté, parce que nou la zappé, hein, les sauces piment, ri pa tro, té. Mi ri pa, moin. Eh, des fois, il faut un petit peu de délire dans certaines choses, hein, pour que l'appétit vienne. Ouais, mé pa tro, parske apré, in ti pé an tro la, non ? Jamais. Jamais. Mé mi fé le lien avèk Caillou, le dessin animé, le groupe Ti Kayou, té. É le piman, sé koi ? É le piman, sé pou terminer an boté. Ah, dakor, ouais. Voilà, ou la konpri ? Bon, rougay tomat. Ouais. É koman son kotomili la ? Té in pé radin su le kotomili la, hein ? Radin su le kotomili ? Ah oui, li té radin su le kotomili, hein. Écoute, il s'est vanté, hein, il a dit que c'est le meilleur rougail tomate de La Réunion, c'est le rougail tomate par excellence créole. Mank in pé kotomili. Et enfin, nous avons, je me permets, le rougail de gingembre. Oui. Quel rougail gingembre ? C'est un rougail brinjèl. Pardon. Le rougail brinjèl. Voilà. Voilà. Et là, elle est très jolie, elle a l'air très appétissante, tout ça. Donc voilà. D'accord. Bon, ben, on passe à table, hein, au moins comme ça, on finit en beauté cette émission-là. Ah, terminons en beauté cette émission, donc voilà. Ah non, mé rod, mi té di amoin té mank lagno ladan. Lot parti lé laba. Sa mèm. Voilà. Ben, bon appétit à tous, hein. Merci. Manz tout. Manz tout. Oui, président, responsable de groupe, le groupe, hein. Ouais. Ti Kayou. Ti Kayou. Voilà. É kosa lasosiasion la i fé ? Ben, nou, nou fé in ti pé de tout, nou fé in pé de marb, in pé de pintir, sé in asosiasion asé ouvèr, mi di, hein, ouvèr in pé de tout, in pé, koman dir, de marsh, pintir, in pé de spor, é pi plin d'ot, mé la, in pé de mizik osi, non ? Oui, la mizik, ah oui, bonpé de mizik, é nou, tout. Mèm la mizik, konm la, nou pé fé in troizièm zénès, in trik konmsa, in pé, hein. Donk, tout an lanbians, alor, hein. Si apèl azot, zot i vien. Ah oui, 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 la diskité, nou ouvèr a tout propozision. É pou apèl azot, koman i fé ? Eh ben, kontakt amoin o 06 92 85 70 17. É zot demann ? 85 70 17. É moin, Eric. Eric. Voilà. Voilà. Sinon, Ti Kayou, lasosiasion Ti Kayou. Asosiasion Ti Kayou. Voilà, nora touzour kèlkin pou réponn, é mèm si apré, lès in mésaz, pi mi rapèl, hein. Ok, ben, mèrsi. Mèt rougay brinzèl, brinzèl osi. Obèrzine. Obèrzine. Soulié vèrni. Mé mèrsi, sé zanti, in. Mèrsi, madam. Ah, zot la bien manzé ? Oui, magnifique, magnifique, Jean-Claude. Excellent. Très bon, très bon. Ah oui, le plat lé vid, on a rien que le... Ah ouais. Merci Jean-Claude. Merci. Ah, merci. Merci. Bien bon. Merci à l'association Ti Kayou. Merci, merci d'avoir invité. On se repart, et puis après, peut-être que nous retrouvons une prochaine fois. Allez, prochaine fois. Merci. Merci. Allez, à bientôt. Au revoir, à bientôt. Big up, big up, big up. Allez, à la semaine prochaine. Allez. Gros bisous à Kéliana, ma chérie. C'est magique, très gros bisous. Local. Yeah. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.